ke nounou. Ko e meʻa ʻoku ou manatuʻi hake faifekau. Fakamālō atu kiate koe, pea mo e siasi, he tufa ki he kau toulekeleka. ʻO toki mahino kiate au ʻoku ou kau he toulekeleka. Ko ia ē naʻe toe fai ʻeku tufa ʻaku ki he kau toulekeleka ange. Ka ʻoku ou fakamālō atu ʻi he manatu ki he kau toulekeleka. Toʻutupu fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa hoʻomou hiva. Fielau longolongo poto he laukau. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au pe ko hono fokotuʻu ia ʻe hai. Ka ko e māʻopoʻopo ʻa e toʻutupu, ʻofa ke nau māʻopoʻopo pehē ʻi he kahaʻu. ʻOku ou fakamālō atu foki ki he ongo faifekau. Naʻe ʻikai foki ke u ako au ʻi Kuini Sālote. Ka naʻe hanga ʻe he taʻahine ko Kuini Sālote ʻo toʻukupuʻaki ʻa e faiako papālangi ko Miss Rowlands, pea mo e kau faiako. ʻOku ʻikai ke u ʻuhinga au ki he ongo kiʻi tamaiki ko ē. Ka ko e kau faiako ko Manu Faupula, ko Liu, pea mo hono fanga tehina, ko Temaleti Fuaʻamotu, mo e kau fefine. Ko kinautolu naʻa nau akoʻi kimautolu ʻi he kiʻi meʻa naʻe ui ko e Kaiti, 1952. Hoko mai ʻi he 1953, fokotuʻu e Langa Fonua, ʻomi ki ai e fanga faʻē ʻo akoʻi kinautolu, pea tuku mai ke nau fakamafola. 1954, naʻe toki ʻatā ai ke ʻomi ʻa e maʻimoa ʻoku ui ko e Pan Pacific, ko e kautaha fakamāmani lahi ki hono fekumi ki he peace. Pea ko e ʻuluaki Pasifiki, tokotaha mei he Pasifiki naʻe sea fakamāmani lahi ai, ko e taʻahine ko Nanasipauʻu. Ko e meʻa lahi ia. Naʻe kau ʻa e kau fefine kae taki ʻa e kau faiako ʻo Kuini Sālote ʻi he ngaahi maʻimoa, pe ko e langa fonua ʻa e taʻahine ko Kuini Sālote. Ko ia ai, ko kimautolu, ko e fānau tama ia ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻi ai ha lelei ʻoku mau fai, koeʻuhi ko e kuohili. Pea ʻoku ou tui pē ko hoʻomou nofo ko ena. ʻOku ou tui pē ko e faifekau naʻe ʻakapulu ʻi Kolomotuʻa ni, ʻoku ʻi ai e fefine ko Letisia, ko e taha ia e kau fefine naʻe toʻukupu ʻaki he taʻahine. Tapu mo e sea ʻo e kōmiti lahi, ko ʻene kui naʻe taki, pe naʻe sea ʻi he kōmiti ʻa e kakai fefine. Pehē mo Sālote Filakepa, ko e kau fefine ʻoku nau ʻi he kōmiti, ko e ngaahi makapuna ia e kau fefine naʻa nau tokoni ki he maʻimoa. Pe ʻoku nau manatuʻi pe ʻikai, ka ʻoku ou manatu lelei ki he kakai ko ia naʻa nau langa fonua ʻi he fekau ʻa e Taʻahine Kuini. Pea ko e mātuʻa tangata, ko e fānau tama ia ʻa e kau fefine naʻa nau fai ʻa e maʻimoa ko ia. Pea ʻoku tau manatu ki he hui kuohili, ka tau hanga atu ki he kahaʻu. ʻE pehē pē sea ʻo e kōmiti lahi, ha manatu ʻa e kahaʻu ki hoʻomou toʻu mo e langa fonua fakaʻofoʻofa naʻe fai. Melino, hā mai ai ʻa e fengāueʻaki ʻa e mātuʻa tangata, fānau, kae ʻumaʻā ʻa e kau fefine. Fakamālō kiate kimoutolu ʻi hono ʻave ha ongoongo fakaʻofoʻofa ki he kolo ʻeiki ni. Ko ia ai faifekau ʻoku ʻoatu e fakamālō, ka neongo naʻe fai he sea e fakamālō. Fakamālō ki he pōhiva e pō ni. Tau kamata pē mo e ʻOtua, pea tau fakaʻosi pē mo e ʻOtua. Leveleva e malanga kau tau. ʻE faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa ʻetau polokalama he pō ni. Ko e fatongia foki ʻe sea ko e fakamālō. ʻOku ou tui kuo ʻosi feʻunga ʻānoa pē ʻa e meʻa ʻa Lady Tuna Fielakepa. Kātaki Tuna Aleamotuʻa. Ke fakafofongaʻi kotoa pē ʻa e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē kau hiva kuo mou meʻa mai. Kau fakafofongaʻi pē au e fakamālō ki he houʻeiki kae ʻumaʻā e palesiteni ako ʻo Tuʻa Leva Lolohea e fakamālō koeʻuhi ko e ako, kiate au ko e ako eni ki he vāhenga kuo mou fakahinohino he pō ni, pea tuku mo e koloa ke hoko atu ʻe he vāhenga ʻi he hili ange ʻa e kātoanga ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē au ke u vahevahe atu e anga ʻeku sio ki he fatongia pea mo e ngāue naʻe fokotuʻutuʻu ʻe he houʻeiki fafine. Naʻa tau kamata mei Papai ʻo Uēsilē. Pea ʻoku ou tui naʻe fili pē Papai ʻo Uēsilē ia ko e ʻuhinga ko e holo ia ʻe ala fai ai ʻa e fatongia ko ia. Ka ko ʻeku sio ko ē ki he Papai ʻo Uēsilē, ko hono ʻuhinga ʻo e Papai ʻo Uēsilē ko e fituʻi kelesi. Naʻa tau kamata ʻi he holo ʻo e fituʻi kelesi. Ko e fakatomala, tui, fanauʻi foʻou, ohi, fakatonuhia, māʻoniʻoni, haohaoa. Ko e feituʻu ia naʻe kamata ai e kātoanga. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻatā pē ʻa e malaʻe ʻakapulu ia, Halano, ke fai ai ʻa e kātoanga ʻa e kau fefine fakaʻaliʻali. Ka naʻe ʻikai ke tau ō ki ai. Naʻa tau fakahoko ʻe tautolu he malaʻe ʻo e siasi. ʻI heʻeku sio ki ai, ko e kamataʻanga eni ʻo e ako pea mo e lotu. Ko e maamaʻanga eni ʻo e fonua. Pea ko e kolo eni naʻa ne ohi hake ʻa e lotu. Pea ko e polokalama e pō ni, naʻe toki faʻu hake pē ia he ʻosi ʻetau kātoanga ʻaneafi. Lava ange ʻa e ongo fefine, fakahoko mai kiate au, pe ʻatā Saione ni. Naʻa ku laveʻi pē naʻe tala ia ko Longolongo ʻe fai ki ai. Pea u talaange, kātaki ʻoku ʻikai ke u pule ki Saione. Mo lava atu pē ki he faifekau pule. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi heni, pea te u toki pule leva ki Saione. Pea na lele atu, pea na foki mai, fakahoko mai, ʻoku folau e faifekau pule. Pea u talaange sai, ʻe fakahoko ʻa ʻetau pōlotu ʻi Saione. Pea ko e pō ni, tau fakaʻosi mai ʻetau polokalama ki he falelotu Senituli. ʻO tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē foki homau fatongia Lady Tuna, Aleamotuʻa. Ko e lotu. Naʻa ku fanongo ki hoku hoa, vahevahe foki ʻenau tēniti te nau ʻai koloa. Pea u fanongo atu ki heʻene lau, heʻikai taʻeviku ʻemau koloa he ʻuha. Pea naʻa ku kiʻi hū mai ki ʻōfisi. Ko ʻeku kiʻi lotu ki he ʻEiki naʻe sekoni pē tolu. Pea ko ʻeku lotu naʻe pehē, ʻEiki, tokoni mai ke ʻoua ʻe ʻuha, ke ʻoua ʻe mole ʻa e laumālie kuo ʻinasi ai e vāhenga. Ko ʻeku kiʻi foʻi lotu pē. Pea u nofo pē ʻo fakaongoongo, ʻoiauē, ʻikai taʻelōvai e meʻa. Ko ʻeku ʻikai ke fie hā eni, ka ko ʻeku talanoa koeʻuhi, ko ʻeku tui naʻe finangalo e ʻEiki ki he ngāue naʻe fai. Naʻe finangalo e ʻEiki ki he ngāue naʻa tau fai. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia ʻo ʻetau fakataha ʻoku fai ʻi he efiafi ni, ko ʻetau fakafoki ki he ʻEiki ʻa e meʻa pē ia ʻoku totonu ke fakafoki ai. ʻIkai ke pōlepole kōmiti he ngāue kuo lava, pe te tau pōlepole hotau vāhenga ni ʻi he ngāue kuo tau ikuna. ʻIkai. Tau heni tautolu, ko ʻetau pōlepole heʻetau kau mo e ʻOtua. Ko ʻetau kau mo e ʻOtua, tau ikuna noa ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi palani naʻa tau fakahoko, tautefito ki he sea, ʻo maʻa e faleʻi kuo fai ʻe Tuna Aleamotuʻa, hoko ia ko e ako kiate kitautolu, ke tau hoko atu tautolu mo ia ʻi he kahaʻu, ke hoko ʻa e kolo ʻEiki, kei tuʻu maʻu pē he ʻEiki ʻi he lotu, pea mo e tauhi ki he peito ʻo e hau ʻo e fonua. Fakamālō lahi atu ʻaupito ʻi he polokalama kuo fokotuʻutuʻu mo e ikuna kuo tau fai. Fakatauange pē, tau tutuku ko eni, tau maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou fonu monūʻia ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. Meʻa ke tau hiva, veesi pē taha, 628. Sīsū ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, ʻafio mai ka mau fai tukupā. Ke mau taukave ho tuʻutuʻuni, mau mateaki pē ki ho huafa. ʻEiki Sihova, mo hoku kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Te mau ikuna ʻa e tau ʻa heli, tā ʻuluafi he tau ʻo ka fai. Sīsū ʻEiki ʻo ʻemau moʻui. Tau fakaʻosi pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tutuku ia mo e vāhenga ni he pō ni pea ʻo ʻaʻahi.